Good morning, guys. My name is TC Okafor. I'm a Nollywood actor. First of all, I want to thank God for saving my life because it's not easy. The way I don't know how I came out from that boat, understand? But the only thing I thank God for is that I came out alive with some of the crew members, like Sean Israel, Ogolo, one of my colleagues, Scooby Doo. Okay, first of all, one night I was at Bellwood Hotel and I got a call from Ogolo. I say, "Ah, Ogolo, Ogolo dey always call me when job dey, and na my guy." So he called me, say, "Tu Baba, T Baba, I don remember you. I get job. Where you dey?" I say, "I dey Bellwood." He say, "Okay, come to Wicked Man's house where we always shoot film, and it's around my area." So I said, "Okay, I'll be there in the next 1 hour." So I was still discussing with some of my friends there. Before I check my time, e don pass 1 hour. And I call and say, "Abeg, you dey that location?" He say, "Still dey there." I say, "Okay, I dey come." So when I got there, he said he get job for me. Then the next thing, Adam Maluk came out. So because the last job I did for Adam Maluk, the name of the film is Shortcut. You know say Adam na my person. So anytime wey I dey work for am, I dey do am like say na family. Even if I collect hire from other people, even if I dey come work for am, I no dey ask am how much e go be. That's why the first job I did with her, we finished the job. All of a sudden, person wey I get respect for, she sent 30,000 to me. As in, I mad. That time, na during that time wey BP do im music, Imankusi Miss Again. Na him me and Jerry Amilo, we dance for the video. We come do video for BP promoting song then. So back to what I was saying. They gave me a script. Then they started joking. "Ah, we go enter water, we go enter water." I say, "Which one be say we go enter water?" They say we go come. I say, I tell am say, "Abeg, how the job be?" He say they don already don start the job. I will be on set tomorrow. I say, "You are giving me script now." I say, "I will be on set tomorrow. How I wan take read all this thing?" They say, "Abeg, they go need me tomorrow." I said, "Okay, no problem." Last last, she say make I go. Say we go talk for WhatsApp. I say, "No problem, but abeg, if true true I dey cross water, I no dey like cross water. E get why everybody know where him from come. Before I cross water, I dey go observe them." Na him say no. I say, "Okay, let me call my spiritual mom." I called my spiritual mom. She said, "Okay, no." Say make I go. Say nothing. Say if I finish, so far say if I finish, that goat wey I been suppose give water people, say make I still come bring am for them. I say, "Okay, no problem." E reach the next day wey I suppose start the job, they no call me throughout that day. I come dey vex. Why these people, they don start this their package? They will tell you be on set, they wouldn't call you. So the upper day, I got a call from Ogolo. I say they go need me this morning. I tell am say, "Ogolo, you go need me this morning, but your girl never call me. Why Adam Maluk never call me?" He say, "No, T Baba, say she go call you." I say, "Okay, let me come out with trust." I came out. "Adam Maluk, how far na for phone? Wetin you go pay?" He tell me say, "See, make I talk now." I say, "See how much wey I dey collect o." She tell me say, "Okay, see wetin go happen." Say she no too get money, abeg na. Say she pay Junior Pope. Say her money don go down. Say he know say no be wetin I dey collect, but abeg make I collect 100,000 from am. I said, "Okay, Ada, I'll take this job because of you." I say, because when I born pikin, I see am for one supermarket which she bought me Pampers, and that was why how we settled in that her last job, the Shortcut. So we come go the job that day. We fly. We first shoot for Anwai Campus, the Anwai Campus forest. Na there we been dey shoot. The next day they come say no, we dey go Anam. Say na for that Anam their picture dey. So when we got to Anam the first day, when I got to water, according to what my spiritual mom, I bought Fanta. I used alligator. Somebody say whether na 100K euro, abi 100,000 naira. 100,000 naira. 100,000 naira. Understand? When I got to the place, I bought Fanta. I have 10,000 with me. I spray am for the water. Give small small children wey dey on top of the water. The remaining 5K wey dey there, 200. That small children on top of the water. We come go that first day. So when we got to the location, Junior Pope never come. They come dey wait for Junior Pope. When Junior Pope now came, if you watch the last video, that video wey Junior Pope post, na video wey him do day before yesterday, but he posted it yesterday because he was wearing a different clothes. That day he was wearing green. Yesterday he was wearing red. So when Junior Pope came, he came late around towards 1, 2. So already everybody don dey exhausted for location. He come ask me too. I no see your car. I tell am say, Baba, I park for Bearwood though. Na for Bearwood. He say, hey, say if they say no, if I no carry him car come down here since they dey thief for that Marine. I tell am say, Baba, na so e be o. So he was not comfortable. He dey begin tell our PM say he wan go, say he wan go, say he get as him body dey do am. He now left. So I was with my small boy wey dey always use camera video me. I come tell the guy say make him follow Junior Pope cross, make him go. That was how he left that day. But that guy, my cameraman get one of the Selena boys tested wey dey shoot with me. He carry him cord go where I beg. So he come tell me say he go bring am being that yesterday. So we come go that day. I come dey tell PM make I dey go, make I follow Junior Pope for boat go. He tell me say no, if Junior Pope, because he was the first man, I was the second man in command in the film. So he come tell me say if Junior Pope go, who, if I go go, who go come dey shoot for here? Say the guy Ogolo come tell me say if I wan go, I fit go, but see, make him tell me, make I dey now, make I shoot. As Junior Pope don go, make I shoot. I say okay, Baba, no problem. And meanwhile, when we started this job, I tell Ogolo, how far for my welfare, for money for my food. So he told me they no get money for welfare, or say na one five their budget for welfare. I come laugh, tell am say me one five morning, afternoon and night. So na e mean say na 500 na e budget for grown up man like me wey I go use eat normally. Wetin be one five? If I go where I go chop, where I dey, wetin I dey chop more than 4,000 for one plate. He say na one five the budget. The thing pain me. I say no problem. Adamma Luke made a promise to us, we the guys wey dey shoot, say she will transfer 20,000 to my account, so I go use am buy loud wey we go smoke. When we say we no go smoke ordinary igbo wey dey there. That money, she no send the money. I come dey vex say she no send the money, and those guys feel say him don send the money. She didn't send the money. I now told Adamma, how far now? If me wey dey drive motor, that girl wey dey video dash 2 million, na me even go drop am. Okoli class. Okoli. Na me even carry am. I carry that, but normally I no be cab. But for that my small spider, because of the kind of, I no dey raise my shoulder high. I carry the girl, carry about six people, go drop them around 10 for night. Go drop everybody. Understand? Even so, I now ask her, say, you no dey give me money for fuel. Even if na 2K dey bring the support, make I dey add my own money, make I dey buy fuel. So I say no, they say they no get money for fuel for me. I tell her say, you know wetin go happen? Since this thing be like this, e don dey cause trouble. No money, you no dey give me welfare. Since I started the job, they have not given me food. No money for the welfare. They told me say na the food wey they cook, na I go eat. I tell her say no. Everybody get as him dey live in life. You can't force me to eat what you cooked. Understand? So they say no money for welfare for me, no fuel money, and the loud money, she no bring am. That's the issue. I come tell her say, you know wetin go happen, Adamma? Forget am, hold am. If you no wan bring money for this thing, I'll come and finish this work. She come tell me say, after that thing wey I tell am that thing, she cut phone. The next thing, she now called me and say, TC, why I dey tell the guys for the set make they no cross water? Why I wan spoil the job? Why I wan make those guys no cross water go shoot for am? I tell am say, Adamma, I never said so. I was only talking for myself. Say I no dey like cross water. I get time wey I dey use cross water, and I get time wey I dey use go back. I only spoke for myself. I am not speaking for anyone. I tell am say, abeg, na that day I come, na for that phone now I tell am say, you know wetin go happen? If this thing wan bring problem, abeg hold the fuel money, hold the welfare money, Adamma, make I do the job. And I asked my PM to tell Adamma to send me that cheap 100,000. What is 100,000 now? That's not your artist fee o. It's not my artist fee. Just make I show am love. Wow. I say, okay, make he tell Adamma, make he give me that 100,000, or I will not shoot. Adamma could not bring that money. Wait, they never even pay you the money before you start production. They never pay me out of love wey I get for the girl. I no even see alert till now. I never see alert. Out of the thing, I no gree go. The thing come dey pain me. How I go take buy food? How I go take buy fuel? How I go take take care of my baby if I dey comot for house? I suppose drop something as a man. The thing dey pain me. I no talk. I come use out of anger. Day before yesterday, wey I tell Junior Pope make him cross, wey him say him wan cross, him go. Wey him go, wey that my boy follow am. We left that location around 10:30. In the morning. Without life jackets. In the morning. In the night. Wait, una shoot day for yesterday for night. For night, for Anam Forest. Hey, Jesus. We left without no life jacket. Nobody, no single person wear life jacket. For midnight. For midnight. So, e reach that yesterday morning, the thing come dey pain me. I remember wetin I risk that day before yesterday. The thing come dey pain me for body. E reach yesterday, first person wey I call in the morning was Junior Pope. I tell Junior Pope, "Baba, I get maximum respect for you as my senior brother. Help me, I know say Adamma na your friend. Help me tell Adamma to give me my money, or I will not come to that set." Say because if I come that set, she no go like my ma. Say everybody know say me I dey kolo. She no go like wetin I go display for that set. Na wetin I tell Junior Pope. Junior Pope say make I calm down. Say him go call Adamma Luke and he will get back to me. This was happening around after 9 in the morning. I don cut phone, dey for bed. The thing no gree me. The thing still dey pain me for body. I begin call Ogolo, our PM, production manager. Say wetin dey happen now? He say he never get the alert. Say na wow. Say okay, him go talk to her. I come call one of the Selena Tested boys. Come tell am for WhatsApp. Say, see wetin dey happen o. Say I dey vex as I dey like this and I no go come that location today. Say if I come that location, they no go like, I go scatter everywhere. Because the thing don reach my head. The guy come tell me say him go talk to Ogolo. So the guy went to speak to Ogolo. Ogolo, out of his own heart, not even from Ada's pocket, out of his own heart, and as a production manager, make problem no dey. He brought out 50,000 and sent to me. I didn't check my account while I was coming. So the thing, after everything, I no even know say him don send money. I come call am tell am say, Ogolo, you know wetin go happen? Since wey this thing be like this, I can't start what I can't finish. You know wetin go happen? I dey come that location, I go prove everybody wrong, and I will do that job without requesting for any money. Make Ada take the money. Say I no need am again. Make I come finish my job. Because I was meant to finish that yesterday. Just relax. I tell am say I dey come. He tell me, the only thing he told me, "T Baba, I love you for this as my production manager. For this thing wey you talk, I too love you. I know say you no go fit disappoint me." I tell am say I dey come. Cause some truth and sad life. I brought her gin. So he tell me say, "T Baba, I love you for this." Say, you know wetin go happen? This thing wey you do, e shock me. I tell am say, "Okay, I am coming." I dress up. When I dey dress up for house, they brought gin for me. Along the line, my woman tell me say, "Nah, you don too wear jean. Abeg, wear knicker. Which one you dey wear jean up and down?" I wear knicker wey get two size zips. I begin come. I was meant to park my motor at Bearwood. While leaving the house, while leaving my compound, weather come dey dark. The rain come dey drizzle. I come say I no understand this kind rain. Hey, this thing no be good sign. And I was weak. My mom was calling me. But why I no dey pick my mom call is what I don't know. Later, when I now left my compound, I saw one of my neighbor, Jero. I saw one of my neighbor, Jero. I told him, "Nah, say I dey this girl job o." So wetin go happen? So wetin go happen? You know say Instagram go cut this thing. Just that time when I enter the booth, just start from there. Okay. So, to cut the story short, they were calling when I get to the place. So they come, they call JP, make him come. Ogolo tell me, "Do you receive the 50,000?" I say, "Send me 50,000." Say, "If Adamma send the money for me, make I balance am back." I say, "God bless you." So they come, they call JP. JP no dey call. He dey tell them say, "I dey Grand Hotel, I dey Grand Hotel, una go see me." They don call am more than 20 times. He say he go see me, he go see. If him pick, the next one, he no go pick. So we waited for like 30 minutes, he no come. Up to 1 hour. 1 hour, some minutes, JP never come. So he come call me for phone, tell me say, "TC, how far now?" Say he don talk with, say he don call Adamma Luke, say Adamma say he go go bank, go transfer the 100,000 for me. I come dey wonder, for 100,000, A big chick like you wan go bank, so you go fit transfer the 100,000 for me. I no talk. I say no problem. At last, say anyway, sha, Baba, I don reach here. He say okay, him dey come. He come come. When he came, we come dey go down the river, make we comot. Him park him motor, we come dey go down the river, make we comot. So him say him send person make he buy am drink, one Hero and one Tiger. One Hero before e be like say he come with Tiger because him and DOP dey come from downhill. I first dem go down. Him come say him dey come. Say make the person bring the drink. Him don give person money. We waited for the person, we no see. Him come dey come down the hill again. Come enter boat. The next thing, the person carry one black bath, carry that two alcohol. Him give the DOP, collect one. They come dey drink. As they come dey drink, since we start this job, I dey always sit down for front. I no dey like sit down for, I don see where boat can say, I no dey like sit down for that. I dey always like hold that rope. It's very, as in, it's very important to me that the rope na im do me all this small scratch. Na the fan of the boat na im do me this thing. So I dey for that front. They were making a video, and I say make everybody put phone for pocket, make everybody put phone for pocket. The DOP was wearing a jacket and the director was wearing a life jacket. Only two of them wear life jackets. So JP then sit down, me I dey for the mouth of the boat, bend down. We come dey go. But before I enter the boat, I carry my Fanta wey I buy, pour for the boat. First thing wey Junior Pope ask me, "To, wetin you dey do?" I tell am say I dey observe water people. I no dey fit pass without sharing something. I don give them Fanta, abeg. I no want any bad thing to happen to me. I no like water at all. He say na true, na true. We enter, dey sit down. That time wey we don dey go, JP don dey make video. The boat guy was wearing an earpiece. I think he was playing the music and JP was doing video. So he was focusing for his head to come out on the video. And I was in the front. I see one small canoe. These people wey dey fishermen. I dey tell am say, "See canoe. This thing na canoe like this now, wey dey move. The canoe, that guy, if he get experience, him for just do like this, but he no get the experience." The first thing wey him jam na the last point of the canoe, the boat. Somersault. Somersaulted. But because I was holding that rope, wey be say boat park for dry ground, wey dey dey use hold am for ground, na that rope na I hold dey save that girl, Scooby-Doo girl, wey I dey save, wey me and am dey, I dey push am up. See me wey no dey enter swimming pool, I no sabi swim. Nothing, nothing. That was it. Every of my phone spoilt. Everything. That is why I'm not online. Nothing, nothing. As you come come out, I hear say they wan arrest you. As I come come out, me and Sean Israel, being the props guy, wey been park the motor. With me, Sean Israel, and that girl, with Ogolo, them everybody came out. But when boats come, I couldn't. The trauma was too much. I tell one of the boats, "Abeg, carry me cross, comot for this water first." Me, Sean Israel, with that girl wey I save, we come comot, Scooby-Doo girl. I come comot, Sean come say no fit dey here. He drive motor, go. When we were not going, the thing no gree me. I have to turn back, call one of my friend, understand, wey I get a number. Which rescue now? Which boat? Boat wey dey pass? Boat wey dey pass. You know say a boat move. You know say river dey open. Understand? If e dey sight wetin dey happen for up up. So na those people wey sight from that place wey we take off, na dem come dey come with boat. Come save us. By then I was already getting weak. I'm tired of holding that thing because that girl too dey try hold me make I survive. Me wey no sabi swim, I dey hold the rope, the girl dey hold me. So two of us for go. I came out, I went to take tetanus injection in my hand because that water was very bad and treat the mouth of this thing. And Ever Young now tracked me, now say make we go back to the river. When I got there, I saw a lot of people. I saw my colleague, Kevin Nuvo. I saw a lot of people. I saw Adam Maluk. By that time, Adam Maluk don reach. The next thing, as we don dey there finish, I tell them, "See wetin happen, oh, see wetin happen." As I wan go up, one boy rush call me, say police people dey call me. I say, That's after the accident. After the accident don happen, they say police. And they never see Junior Pope. They never. Na me even first go police station, go report for police station, see wetin happen for Marine Police Station when me and Sean Israel came out. Na we rush go report for there because na there we park motor. They come dey say why film people dey always do this thing. Say they don tell us anytime we go come, make we come rent jacket for their station. before we dey enter that water because they be marine police. Say but because of our stinginess, say we no dey even come carry them with some divers. Na because of our stinginess we for come, we go think say we go fit make am alone, we go go. So there na me and Sean come drive. Wey I call my guy. But Sean was having a second phone wey he no carry inside the motor. So he come call my guy. He come come instantly. As my guy came, I come tell am, "Abeg, carry me go back. I wan go that marine. I no fit say my heart no fit rest if I no go there." Say this person na my colleague. Omo, as I dey come there talk wetin happen finish, make I go. The boy tell me say police people dey come here. I say make any police wey wan see me, say my head now dey shake, make they come see me here while I sit down. The next thing, the policeman came say that they have to take me to Onitsha, to Marine Giniwa Giniwa extension to Onitsha with boat. I say with boat wey God just rescue my life, I come out. You wan still carry me with boat go there? They say no, they have a life jacket for me. I say e be like say something dey worry me. Who tell them make they arrest you? Eh? Na Adamma Luke tell them say na me cause, because as I comot, the boat guy don dey lie say I stand up for the boat. That is why he no see road. Are you a madman? As I slim like this, I stand for mouth of boat. Now you no see road. Are you okay? You wey be a pilot, wey dey pilot boat. It's crazy. So after the accident, they never even see Junior Pope. Adamma say make they arrest you. They never even see Junior Pope that time. Oh. They never even see Junior Pope. Na vex my guys come dey talk. Abeg leave this. The policeman will come dey shout for am. That was how I left the place. Before my chairman now came to carry me to the hospital, say mo go do scan for night yesterday. That was it. So I'm totally disappointed. And as this point now, I want to officially say this. I am no longer an actor. I've survived so many times. I know how many times because of this stupid business. How much una dey pay me? How much did they pay me? I know how many times wey I don survive. I know how many times wey they don give me poison wey nobody hear am. I know how many times wey I don get car accident because of Nollywood. Una no fit kill me o. My head too strong o. Una no fit kill me. I don't want to be an actor. Let me focus on my comedy. If you love me, you want to support everything wey I dey do, come to my Facebook page and see me. I don't care. Make everybody hold their script. Make I dey. Na only me my mama get. I no get brother. I no get sister. Please, I'm done, sir.